السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa dinu na siya di tirinkanda non cukuɲine. A do xanne ŋana kiɲe sere si silami ɲegene. A kamma ŋa daxa kamma wo, anta daxa kamma wo a kuɲine. O xaramono duran xirixiren ti kuɲindeŋa, wa do ɲandaŋa do murne. Xaramono to a wonu ku yella daga na barke rimenu dangana di, a do silamaxun do silamenu. Xirnda na xalasinto benu ga xirni dina dangani ganna do lenki, illa lagano kay kamanu. Ko xaru benu gidi illa lagani banda wonde. Watunto benu gidi illa lagani sahande. I ga da soro benu fatindi di, yella lagana o di kamanun ka o seydun purun do siddiqinan do annabi ɲimun citten. Soro benu ga di wandi debundi di, yella lagana xeeru barkiri kamanun dangani, i ga ni jonkoy noxu su, i ga te noxu su. Soro benu go darsunu ku terinkana do soro benu gi sankini, wa muruna lamaxa, illa lagana lagare suru kino di kamanun ŋa. Illa lagano di kamanun taxu dingira ɲa Firdawsi lalay. Illa lagano di kamanun coxudu ɲa lankannanu do tuwanu dangani mankoy. Ken danga lono darsun jopo na mura lama kondana do tirinkandano illa lagana barkiro sudangani digamu kudi. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O ma giri do Baxara ayon batte. Yelenkon xa gilli aya 15 ɲa. An ga na Qur'ana soro ku ramet, i ga me batta moxon be, tuwanun da kitabun da bara xanne maxa hikima be ga di. Alla a ga na Qur'ana yanqandi, aya nu garo, i ga saxa me kamma moxon be, a do soro ku ga saxa me kamma moxon be, xawunu heti. A ra ɲaana an kiɲanta hikiman tunu, xarindanta da ɲaŋi kundu ɲayi ayi. Bon, an ga na Fatiha hayi, Alla da komon taxandi no ŋa ni, ni ɲa garama jigindo wula liŋinton ŋa. Ken palle, na muro maxa soro benu ga ni komo wula liŋinton ŋa, o nan cuke do kuɲa bate, o na muro Alla maxa, a na o kanda kuɲa killen kamma. Ken palle a ri Baxara saxundi ke laxen ŋa, na komon taxandi Baxara joppira ke no ŋa ni, mumini xalasinto a do kahiri nu benu ga ni kahiri xanbanu ŋa, a do munafiqunu jamo sikki. A da bangandinu ŋa nanti Qur'ana ga soro benu nda hana, xifaru liyen ga soro benu nda hana, kun ni muminunu ɲa. Yo, ken palle a da kahirinun caxu kun kamma, na lagari soro benu balawun buren ga ni, awa, xifaru awan kamma, a do soro benu ga ra wara di bate. Ken ga ni munafiqunu. Yo, munafiqunu a ga da aya haqqi beri ti kun xibaren di, ken ɲan pungu, a ga da aya beri ti jamu ku hilli su xibaren di. Yo, a ga da munafiqunun xibaren koni, a lagari xibare ke na misalen katu, Kudu ni xibari ke tallan Qur'andi na labandi haqiranton dangani. Alla ti a ga da, o ga da munafiqinu ku benu ŋa ri, i maxan kuto ŋa ri halla ti, أولئك الذين اشتروا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A ti أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Alla ti أولئك. I ku ɲa ni, أولئك i ku. Munafiqunu ku benu, i maxan kuton ga dangi, nanti awa a gelli soronŋa soro yogonu ga ti lemina gan kaxu, xari muminunu xeti. Yo, a ga di maxan kutonu ku benu kunurini ti ku munafiqinanu de. أولئك i ku, الذين i ku ɲa ni yemmu ŋa, اشتروا الضلالة, i ga da sankoyen xobo, بالهدى, ti kandayen ŋa. اشتروا الضلالة بالهدى, i ga da sankoyen xobo awa ti kandayen ŋa. فما ربحت تجارتهم, Alla ti i jagunde ke, i komorsaxu ke, a ma tono kita. وما كانوا مهتدين, i ma ɲa soro xadi kande yemmu gani. أولئك الذين اشتروا الضلالة, a ti ku ɲa ni yemmu ŋa, i ga da sankoyen xobo, na sankoyen tereme na, awa, jonko ladi na ken ŋutu. بالهدى, ti kandayen, i da kandayen ɲa ɲa sankoyen muso ŋa. Xo an ga na diga saxandi, an do yirangume ŋa na yiramen teremene, ma an ga na diga awa saxandi, an ga na mundana jaxe ko ba, an do jaxagume ŋa na jaxen terebe. An ga muso be bugandi na kina, an ga jaxe ke jonko be bugandi ti, i da sankoye, i da ken ɲa tereme, i da jonko ɲa kandayen ŋa. فما ربحت تجارتهم, i jagunde ke a ma tono kita. A ma tono. وما كانوا مهتدين. I menu xa ma ɲa awa kande yemmu yi, i jagunde ke noxondi ma kande yemmu yi moxon cu kamma. Sasanu ko o n cagi katta xotu koy. O ga na xotu ku wure ŋari, ken palle mufassiranu ga da digamu benu konadi. Alla nda duŋe o nda ri ku ŋari. A ga ti أولئك i ku. الذين i ku ɲa ni yemmu, اشتروا الضلالة. الضلالة raben xannen di, الحيرة ɲa ni, gere gere. Na an ga na mu nanti الضلال, sankoye gere gere. Safa kama, a ga gere gere da, an ta tuyi ga diga na ti karabe. Xo sere ŋa na sanki gunnen di, a bugu a diga gunnen di a sanka, an ta xa tu ga diga na ti karabe. Ga gere gere. Bon, الضلالة, a warni araben xannen di noxunu goyi, halakiyen ŋa. Halakiye. A warni noxu tana, nan canki, ho ŋa na sanki. الهدى, o da huda ŋari halle. Nanti الهدى, كلمة هدى, araben xanduron di, البيان والإرشاد, bangandinde a do killun koyinde, ma na mile katta ho ŋa. Shari'an di a wa manu hilli koyini. Kandandinde be ga ni killin koyindinde ŋa, ke ŋa no ŋa ni, xifarun gollen ni ke ɲa. Huda kandande be ga ni awa, هداية التوفيق وخلق الإيمان في القلب. Ken ni Alla gollen ŋa. Bon, ku xottu a no maxa, فما ربحت تجارتهم. Bon, a ga ti, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. I ku ɲa ni yemmu ŋa, yemmu benu ga da sankoyen tereme. Na بالهدى ti kandaye ŋa, na kandaye ɲa sankoyen jonko ŋa. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Yere mufassirinu nda me soxi. Koni nu kuyi, mani ndugu i ga da me soxi. Yogonu diga nanti, اشتروا الضلالة بالهدى, i ga da kahiraxu, awa, nxobo ti leminagankaxu ŋa. I da kahiraxu nxobo, kahiraxu ke i da jonko ɲa leminagankaxu ŋa. Ke ragi bakka Ibn Abbas. Digan pillandi, a xa ni riwaya yogo nan bu Ibn Abbas, a do Ibn Mas'ud, a do faren cebanun tananu yogonu. Nanti digame ke, أخذوا الضلالة وتركوا الهدى. Nanti digame ke wura nanti, i da kandaye ɲa wu, awa, ŋaranda toxono ŋa ni, nda sankoye ŋutu. Safe kandaye ndo sankoye, Alla ga da ku ŋara komon kane. Axu kandaye ndo sankoye saxunte ŋa, awa, i wure, xo an ga na ro saxandi, yo kun caxunte ŋa ŋure, an ga na hotu nda hotu xono ŋa. Yo ti ku i da kahiraxu ɲa, awa wutu na kandayen toxono ŋa ni. Ke ni awa tafsiri hillande. Tafsir gani nanti, استحبوا الضلالة، الكفر والنفاق على الإيمان. Nanti, i da kahiraxu a do sanko i da ke ɲa xanu. Na ke ɲa sugandi leminagankaxun kamma. Qatada ta da ke ya koni. Bon, a rage Mujahidu nanti, كفروا بعد إيمانهم. Nanti kafiraxu i leminagankaxun palle. Bangana kumbanu naxati hay. Man dugu i ga da me soxi, parce que be ga du ga da me soxi, aya ke o ga na diga do xobondi ladanŋa, ladandi xoboyen do gagande ŋa na koni. Soro benu ga ti nanti i kafira wa i leminagankaxun palle, i kun digame ke ya do awa xoben na me wutu. Bon, an ga na diga saxandi nan diga ho xobo. An dan xayisi ɲa awa haraxunu, jagunda na ɲo ke ŋa, an dan xayisin kinayi, an da yo ke ŋuta a wure. Yo, xarimanin dugu, mufassiranu, o ga da soro benu koni, kun ŋa ma duŋe ke yi. I ti bawoni, Alla ga ɲi na munafiqinu benu xibaren kono dangandi yere. Na wutu gelli, awa i xibare ke i maxankutonu ku joppiranŋa. Na lawara ma sasayi, Alla ga ɲi na munafiqin awa ndambu benu xibaren koni yernine. Kumman leminagankaxu har kota bane. A ga ɲi nanti leminagankaxu wa ken palle kahiraxu, yo ken kendi digame ke labante, ten xaru ku kundu. I ma leminagankaxu har kota bane. Bawoni gelli awa i xibaren joppiranŋa, Alla da ko a nanti soro wa ni. I ti na nanti i xire ti Allan xibarenŋa, i saxu Allan xibarenŋa n xari tonŋun ta di. I ti ken birenŋa ku kundu, i ku ma leminagankaxu few. I ga ma leminagankaxu few keta, aya ke a wure ɲaana maniya kendi. Ibn Jarir Tabari, manu ku benu ga di koni, a ken ga ro be sugandi ken na nanti ku kundu de. Ku munafiqunanu kundu, ku ma leminagankaxu abada. I da digame ke kira xeɲa di, i ga faren xaruno, i ga nambarna a do mumininu a do Alla. Ken palle ma leminagankaxu abada. Ken birenŋa, Ibn Mas'udi a do Ibn Abbasi do sebanu benu ga da nanti, digame ke na do ay ga da kahiraxu ɲa wutu na leminagankaxun toxono ŋa ni. Yo, ti bawoni, xobana, an ga na yo kebe xobo, an na ken ɲa wutu, awa yokke ke jonkon batten di. An na yokke ke, an ga na yokke be xobo, an na xaysi ɲa kinna, an na ke ŋuta batte. Yo ti yerine, ku kundu, lemindagankaxun do kahiraxu, i ga da lemindagankaxu ŋa ri na toxonu ŋa na kahiraxun cugandindi. A do i ga kahiraxun gollu benu dabarini. Na lemindagankaxu ŋa ri na toxono, ken ɲa haxa ɲa xo xobe moxo, Alla ga da misali xobe ŋa. Nanti i da kahiraxu ɲa wutu. Na lemindagankaxu ɲa a jonko ŋa, i ga da lemindagankaxu ŋa ri na toxono ŋa ni. Ku do i na lemindagankaxu ŋutu, a i ma ken dabari. I da lemindagankaxu toxono na daga kahiraxun cugandi. Ibn Jarir Tabari, a ken da ke a jitandi. A ti bawoni, Alla ga da soro ku xibaren joppa, gelli a wa joppira ŋa, na lawara ma lagara ŋa, a da kone nanti ku kundu garanto ɲa ni, nambaranto ɲa ni. Awa, alxarasanu ɲa ni, i ga kebe konno, ken ti i sondome. Bo ken di, a ti a ya kiranta sawunu diga ken di nanta wureni ya, nanti i leminagankaxu wa ken palle ga kahiraxu, bondi kuma domi leminagankaxu na bata. Yo, a ken da ke a jitandi. Ibn Kathiri, a ken ti a ti, ti Ibn Jarir Tabari, ti jate ɲa lawure yere. A ken diga ta ya ke a ɲa wo, o ti soro benu ma domi leminagankaxu, ma i leminagankaxu a halle kahiraxu, a ta so aruna a ya ke noxondi. A ken ga ro bi jitandi, a ken da soro benu ga daga nanti, ku soro kundu muminunu ɲa ɲi ken palle a ni ga kahiraxu. Yo, a ken ti ken biren ŋa, ke a jitanteni. Ken ti ke a jitanteni. A ken da ke a jitandi. Ken da ke a jitandi. Nanti ku kundu muminunu ɲa ɲi a halle i ga kafiraxu. A ti bawoni, jate be ga ro Ibn Jarir Tabari wure, a ti digamen ga hube kamma ken peti leminagankaxu ŋa ti ŋa de. Safe i halle na ɲa munafiqinu ŋa ni, yo ken palle a ni, i munafiqaxu ke waxati ŋa ni. Ti aya ne nan ce ke ɲa kamma. Ti bawoni Alla diga a konu nuxu go nanti, ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم. Nanti, balaw kebe ga di kita, bawoni ken di kita i ga i leminagankaxu ken palle ga kahiraxu, Alla rindi sondomun be. Wala ti, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Nanti i ga da leminagankaxu ŋa ri na toxono na kahiraxun cugandi. Ibn Jarir Tabari ke jitandi. Ibn Kathir da huwe jita kene nanti i ga leminagankaxu ken palle ga kahiraxu. O ga da wurunu kunda xati be kandaŋa. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Alla ti ku kamanu ma ɲa kanden taye moyi. I dan ke awa tremende de. Ma i ma ɲa sere kandantoyi i alhalancu kamma. مثلهم, Alla hi misalen kunna. A ti مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. A ti مثلهم i misalen ŋa. كمثل الذي استوقد نارا. Awa xo, awa yemme be ga da yimben kumu. استوقد على وزن استفعل. Bon, yerine, yugonu diga nanti, mfasonun po gabe ga hube kamma, ken ni nanti استوقد ke yere, a mana ni أوقد. Tanta, awa استفعل manan kamma. استفعل manan gano ken ni an ga na ho muru. Bon, o ga na diga do tafsir ndanun po gabe ga da hube koni nanti استوقد ke yere, a wure ni a ga da kumu, أوقد نارا. Kuma nga nanti استجاب ومعناه والمراد أجاب. Bon, xaramoxo Seminu, a ken tafsirinda, a ken da استوقد ke, a da toxi i lasilin kamma. Arabun ga awa a konno Mana be a da toxon ke kama, ken ga na a muru. A ken ti istawqada naran, a xo yemme misale a ga da muru sere maxa nanti, yimbe kuminda ŋa ni, ma yimbe ga kumini tuhubeyi, ken ɲugo kininŋa a yimme ni yimben kuma. Ti mathaluhum, i misalinŋa ka mathali alladhi istawqada nara. Xo yemme misale ken ga da yimben kumu, ma ga da yimben kumundinde muru sere maxa nantana kumi danŋa. Ma a ga da yimbi kumundi ho muru. Yimben ga kumuni tuhube. A ɲa yimbin xoro ɲa, ma ɲa suwa ɲa, ma ɲa sokko ɲa, ma ɲa almetun ɲa, a ga da ken muru sere maxa. Ku da yimben, yimben kumu. Falamma adaat ma hawlahu. Biranbe a ga da yimbe ke kumu. Ma ga da yimbe ke kumundinde muru, i ga da kuma dangani. Ma yimbe ke ga kumini tube, a ga da ke muru, i ga da kina yimbe ga di yimbe ke kumu. Falamma adaat ma hawlahu. Biranbe yimbe ke ga a wa xurandindi ma honŋa hawlahu ken ga karanŋa. Dhahaba Allahu bi nurihim. Alla diga ti noro. Yimbe ga kumi bane ta, ken batte da a kara. Ça fait, a ma wuti late ɲa, a kumi ta kara. Ti dhahaba Allahu bi nurihim, Alla diga ti noronŋa. Wa tarakahum fi dhulumatin, a di toxo bitanbinnu noxondi. Bitanbinni bane ti de, a di toxo bitanbinnu noxondi. Bitanbinnu gabun noxondi. A di toxo bitanbinnu gabun noxondi. La yubsiruna, i ga nta ŋalli. A di toxo bitanbinnu noxondi, aw hana wuron bitanbinne. A hillandi, yimbe ke ga nda kara, bitanbinne be ga kapay. Parce que an ga na lampan kumu na kare, a do lampa kumute ga nta maxa, i biton ta bana. Wala, a do kammu, a ga na yi, awa, xabanu, awa, kammen pinanten ga na yi, kun bitanbinnu. Weron ta ga toxo ta ga ti, mathaluhum ka mathali alladhi istawqada nara. I misalen ŋa xo yemme misale. Yo, ke ni tafsir moxoni. I wo daga nanti, mathaluhum ka mathali alladhi istawqada, nanti, awa, i gollen misale. Ça fait mathalu, mathalu fi'lihim, nanti mathalu, mathalu fi'lihim. I gollen misale, ka mathali fi'li alladhi istawqada nara. Xo yemme misale moxo ken ga da yimben kumu. Ma ga da yimbe kumunde muru. Ibn Jarir Tabari, ken ga ro bi jatira ti, mathalu fi'lihim, ay mathalu istida'atihim, ti yimbi kumundinde, i yimbi kumundinde ke moxo. Ti digame ke wure gano be, mathaluhum, i yimbi kumundinde ke moxo. Ti ken ŋa xo yemme yimbi kumundinde moxo. Ga da yimben kumu, ba ga da yimben kumundinde muru. I da ke kondo mana i ti bawoni, allazi ke be hayirne, sere bane ɲani. Bon, Alla xa digamen juba ti masaluhum, i misale, i misale ken ni jama ɲa. Ça fait jama ke misale, munafiqunu jama misale. Ka masali alladhi, a wo xo yemme moxo. Bon, i ti yeri ne, mayindugu Alla ga da jama misale, sere bane. To, a ga ndi ga do digame li moxo ŋa, i ti na nanti fi ghayril Qur'ani, masaluhum ka masali alladhina istawqadu naran. I misale ŋa xo yemmu misale moxo. Xa Ibn Jarir Tabari a ti, a ti hube ga dugu Alla ga da ɲa jama ke misali sere bane ŋa, ken ɲa nanti misalindinden ta do jaman batte de. Ke yimme i soroku jaxten batte, a na do am, i yimbi kumundinde ke. I xurayindi muriye ke. Ke misale, parce que i xurayindi muriye ke ni bane ɲa. Ke misale ŋa xo yimbi kumanan xurandinde moxo. Ça fait gollu ku a haga misale meyi, xari soroku menu ti yimbi kumanu ku, yimmenu nta i na misale meyi de. Yimbi kumanu ku gollu, i kumundinde ke, i ku ɲaana i na misale me. i kumundinde moxo, ke ɲa misali safi, i ga golle be dabarini gollu ka misali me, ti ke ɲa ndugu, a ga saha, na jama misali siri bane. Ken ni jaabi do yugo yi. Ibn Jarir Tabari a ken da ke a jitani. Xaro Musliminu ta ti, jaabi do nu hillana yi. O ga na ni nanti allazi ke ismul mubham ɲa ni, ma ismul mawsul ɲa ni. Fo usulu gumma ga i na ti ismul mawsul. Ne, nanti amu ɲa ni, ismul mawsul yadullu ala al-umum. Bon, naxan gumma ti nanti, allazi ismu mubham ɲa ni, yasluhu lil wahid wal jama'ati. Nanti ismul mubham ɲa ni, a ra ɲaana jaman ŋa, a ra ɲaana sere baane ŋa. Bon, ken ni jaabi do hana ŋa. Ken da, aw ga na diga do ke bati ken di, allazi ke, a lafuzun ɲa haga hayi yerinne. Bon, ken di, a sahana, a na ɲa xote ke ni, ri moxon ni baane ɲa n xara wure ni jaman ɲa. Na ken di, a xo i misalen ŋa xo soro misalen moxo. I ga da, awa, yinben kumu, i ga da yinbe kumen buru. Ken ni jaabi do ana. Jaabi do nanti, manin dugu Alla ga da jama ke misali sere baane ŋa, bawni, لأن المنافقين إن الذي استوقد لهم هو رجل واحد منهم. Nanti munafiqana gu sere be ga da kumundinde ɲi dangani i jama ke, i su ma yinbe ke kumu, sere baane an da yinben kumu. Kumundindanan ni baane yi, xari kumundinde ke ɲa ni su kawmante ɲi dangani. Yo kumundindana ke ga ni baane yi keta, ke ɲa ndugu Alla ga da a kumundindana ke misali sere baane ŋa, ke ga ni allazi. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Bon, kumundindana ke ga ni baane yi, a da ken kumundindana misale ɲa sere baane. Xaru xo mi kumundinde ke ga ɲa i su kawmante ɲa daga ni yinbe ke ga na kara sasa, a kari su wa yi. Bon, ken di Alla da digamen cagandi katte a yinben karra ŋa ti, فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. Alla diga ti noron ŋa ni toxo biten. Safe yinbe kumundindana ke ni sere baane ɲa yi. Xarana yinbe kumu jama ɲa dangani. Sasanu ke, Alla da ken misali sere baane ŋa. Xari yinbe ke ga na kara noro ke ga diga, i su wa ken ga na awa, ken ga ni su wa taqi xallen ŋa, a da sagandi katti su ya ti Alla diga ti noro. Bon, i go nanti allazi ke yernine, ayi, nanta wurene alladina. Yo, Ibn Jarir Tabari ga do bicandi ken nanti, misali ndi ndenga ro hube batte ken ni, i golle ɲa yi, kumundindinde. Safe munafiqinu ku kumundinde, a misalen ŋa xo awa yinbi kumundindanan kumundinde. A ga da yinben kumu, xo yemmen, awa, n ga da yinben kumu, xo yemmen kumundinde, a ga da yinben kumu. فلما أضاءت ما حوله, biran be yinbe ke ga ri nan xurandindi, awa, a karon ŋa, ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Alla diga ti noron ŋa ni toxo, awa, bitanbinne noxon di. لا يبصرون, i nta ho ŋa ni. مثلهم, i misale, كمثل الذي, xo yemme misale. Kine a hajari wo. مثلهم, i xurandindiye ke, i yinbi kumundinde ke misale, كمثل الذي, a xo yemme, awa yinbi kumundinde misale. الذي, yemme be, استوقد نارا, a ga da yinben kumu. Bon, ken ni jaman po gabe. Ma xaranŋu sinu ga da ke be kun, استوقد نارا, a ga da yinbi kumundinde muru sere maxa nan ta na yinben kumi dangani. Ma ga da muru, awa sere maxa nan ta na kumundindi ho kiniya. I men di yinben kum. فلما أضاءت ما حوله. Biran be a ga awa xurandindi ma ho ŋa حوله ken ga karon ŋa. O ga na ma ke ɲa maf'ulun bihi ŋa, yogo da ɲa jayidan. Na حوله ke ɲa zarfun. Bon, a ga xurandinda karon ŋa. An ga na ɲa ma ke ɲa zayidan ŋa, an na ɲa. فلما أضاءت ما حوله. Biran be a ga xurandinda karo kuyi. A ga da karon xurandi. An ga na ma ke ɲa maf'ulun bihi ŋa, a na ɲa falamma ada'at ma, biran be a ga ra hon xurandi, hawlahu, ken ga karu ŋa. Dhahaba Allahu bi nurihim, Alla diga ti noron ŋa. Wa tarakahum, a di toxo fi dhulumatin, bitanbinnu noxon di, la yubsirun. I nta ŋarindini. Yerine, mufassirunanu, i da me soxi xo ga da ko moxo be. Ke digame sella, an ga na di digame ke sella ŋa ke kaman kundu. A ɲaŋini an ga tunu xo a kama mumini ɲaɲi. Leminagan kaxu ŋa ra sondomme, na sondomme ke noron xari a ma wuci. A leminagan kaxu ta kahiraxu. Bon, ken palle a ga kahiraxu sondomme ke hina. Bitanbinu lo sondomme ke di. Yugonu da a koni ke nanti, misali ɲani Alla ga da katu munafiqunun dangane. I ga leminagan kaxu, leminagan kaxu ŋa di sondomun noro, i ga da halalen tu, na haramen tu, awa, ken palle ga kahiraxu, i sondomun li nan pina, Alla di sondomun bexi, i ntaxa, awa, ho ŋali. Yugonu da ke koni. Yo, Ibn Jarir Tabari a ke ma dunŋe ke. A do soro benu ga da wara da ke, a da ga da wara do soro benu batte. Mayindi barandi ke. I ti bawoni, munafiqinanu benu xibaren ga i nan kono dangani. Alla ga di ku ɲa misalen katu. Ku ma leminagan kaxu har kota bane. Bawoni gelli xibaren joppa do ŋa. Alla da bangano nanti, i ga hube konno tonŋunta di, garanto ɲani, nambaranto ɲani, i na i na Alla di i faren do awa Alla komo suru ɲa nambara gi xarno. Bo ti ken di ku kamannu ŋa ma leminagan kaxu kita abada. I ti digame ke wure, misale kere hinta ɲaŋini ken di nanti, i leminagan kaxu wa, leminagan kaxu ke ga di sondomun noro, ken palle ga ri kahiraxu, i sondomu Alla ga ri i sondomun bitandi. Tanta ɲaŋini ken ŋa. Bon, i ta kunda haccar ni mani asasa. I ti, a ɲaŋina ku ni soro ay munafiqinanu ku. I ga da la ilaha illallah ke koni ti neno ŋa. Duna di awa i ga daro ti silamaxu ke sababu ŋa. I da silamaxun kitu ŋurundi kamma. Na i da silamaxun kitu ŋurundi kamma. I horon kisi, i yaxun kisi, i remmun kisi, i wa silaminu ɲaxini. Baytul mali, silaminu baytul mali, a nabure ŋa na i taxandini, soro benu do hogan xawadi, i xalle ŋa kinne. Yo, ti kale hala kundu. I ga daro ti silamaxu ke yi, nan kallankaxu tay, nan ŋurugi tay duna di. I ga di duna daxamu tay. Ni duna lunŋundi tay. I ga bire ke ala kamma, biran be i ga kara. Keri kuti bakiya. Alla digi yangan kata laxara kotani rondi jahannaba. Yo ti digamen na do ke a batte. Safe i ga da la ilaha illallah kebe koni i nenun kamma na ɲa nti sondomun ŋa. Kahiraxu ɲa ga ɲi sondomun ŋa. Xari la ilaha illallah wi nenun kamma. I ga ni duna daxamu ti awa la ilaha illallah digan kante ke i nenun kamma. Ke ɲa ni awa noro ke. Biran be ga kara i ga di duɲi laxara, Alla ga da awa ke kundu kutu bakiya. I ga ni duna daxamunu ti la ilaha kebe, ken ga kuti bakiya kita. I ga da kiɲe sigira xey goyi, muminunu awa nga siki jahannaba lemun kutu, kahirunun kutu nga diga jahannaba, i do munafiqunu nga toxo awa biranŋa. Sirati ga bambe, i ga ti dangani nanti xa da sirati kutu, muminunu noronun karanun ŋa ni. I ti, awa, munafiqunu noronun karanun ŋa ni. I ti muminun dangani, انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. I ti dangani tabar. Xa sage do halle, a ga n diga ndoro muru. Bo ke kundu, Ibn Jarir Tabari, a ken da ke a jitandi. A ti, xomi dunda di ga di dunda daga muti, i ga da la ilaha kebe koni ne nun kamma na silamaxun bangandi silana na ni kayira woni ni sondumu. Alla ga di awa i dembe dembe ni haga, awa i wa silaminu ɲaxini, i naburun kisi, i yonkinun kisi, i remmun kisi. Silaminu, awa laxa loxo nabure ga na kite, taxandinde ga na ɲana ma fayu ga na kite, Baytul Mali nabure ga na taxandini, i ni taqi xallen kine. Yo laxara kote ga gelli kallen gari yata, ke kuti bakiya, i digi duɲi Alla butendi, a do jahannaba, a do yangan xatan do tampin do wahliya. Biran be mumininu ga na sirati kutu, i ga na noro nun taxandi, i noro nun na kara bakiya sigira ga burenŋa. Ibn Jarir Tabari a ra ke a jitandi a ti bawni, ku kundu, soro benu, munafiqunu benu ga i na maxan kuto maxa yere, i ma dumi silaminu abada. Safe, i ma dumi ɲana mumini abada. Mumina xo mari sondomun da abada. Bawni Alla da o ke ɲa kono dangani gella joparo nanti, i na konni ra keɲeren xaranti sondomun ŋa. I na Alla nan barna na xaro a do silaminun do awa fare. Bon, Ibn Kathir a ken ga ra awa a ti a ken da Ibn Jarir Tabari a da ken lankisi. A ti ayi, a ti ke maxa ku soro kundu, muminaxu wa ken palle ga awa munafiqaxu. I ga munafiqaxu ke ta, i noro ke leminagankaxu noro be ga ni sondomen ŋa kara. A ti jate be ga ru Ibn Jarir Tabari wure ken da nanti, munafiqinu, Alla ga i nan cey kamma biran be ken ni ay munafiqaxun palle. Ibn Jarir Tabari ta ti me dunge ke a ti bawni, i ga ɲa nanti soro a ni leminagankaxu ken palle ri kahiraxu ni kahiraxun bangandi, i nta xilli munafiqinu. Bawni munafiqin an xilli, seren xilli munafiqin a ga na yi, a ga loxi loxi en dabarni. Kebe a ga konno ken tay. Voilà. Bon, xaramoxo simina ken ta ti, munafiqinu jama bane heti. Ke a ni digan canden. Munafiqinu jama bane heti. Munafiqinu i damben gabe ɲen. Munafiqinu woni wanu ŋa ni kumma leminagankaxu abada. Leminagankaxu ma domiro ni kun condomendi. Ku xo baxaro hay kun, ku ɲa xibaren kunin ton payere. Munafiqunu goni wano ŋa kulle minagankaxu, a hallani ga awa munafiqaxun dabari. I ga lagarin sikka, nan gere gere, Allan xibarun do faren tonŋu taxundi. Xo Alla ga kun koni Suratul Munafiqina nanti, ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم. Xaranŋu simin ta ti ken biren ŋa munafiqunu jamu hillani, jaman gabo ɲani, none bane hiti. Soro wi di kun kun i ku gelli ku na wuti xibaren ta hanaŋa ma lagaru. I ma domi awa leminagankaxun abada. I xalle ke su ni nene ɲa kam. Yo soro wi di ku, i kun xalle a sagate ay. Ta hanaŋa leminagankaxu ɲi sondomun ŋa. I sondomu kun noro ken palle, i sikkandi gere geren do awa i kahiraxu li sagate, i ga ken gundana noro ke bogi sondomun ŋa. Bon, keni digamu hilli, o timbani dugi ga da me soxiya. Parce que digamen ga i na mo soro be nu maxan kuton ga i na koni yerinde sora ke di. Ken an ga na ayu ko hayirni hurru. An ga kube hamuna di ken nanti ku kundu. I ma domi leminagankaxun abada. I ma domi leminagankaxun abada. Abada. Voilà. Bon. Keni, awa, tafsir ndanu ga da me soxi hubenu di. Ibn Kathir ga da hube jitandi, ken ni key. Nanti no, i leminagankaxu wa ken palle ga kaya. Ibn Jarir Tabari ga da hube jitandi, nanti no, i ma domi leminagankaxunu few. Yo, Baxara koni sora keri moxo nga wo be koyini ken ni Ibn Jarir xalle ke. Nanti ku kundu, i ma domi leminagankaxunu few. Hara gane munafiqunun tananu nganu ngani, kunga leminagankaxu ga sagi kayiraxunu, kunga koni suratu, awa, munafiqina di, yo, Kunni none tanay. Xar none be ga i nan kono ku maxa yere, kumma dumi lemina gan kawo. Bon, nda ku digamu sikki kanna ŋa ni, kudo, o do garni ti, mufasino nga da digamu benu kono ni, awa, i ho xoton kanda ŋa ni. Xari, mufasino ku ga da ku be, Ibn Kasir ga da ku be jitandi, a do Ibn Jarir Tabari ga da ku be jitandi, a do xaramo Usaymin ga da, awa, ku be koni, ken ni kuyi. Bon, ken balle, Ibn Atiya ta ti, a ti misali ke be ga koni yerende kundu. Nanti masaluhum kamasali alladhi istawqada nara. Ti an ga na hayinda nan ga na munafiqinu, awa ti, wa ma, masaluhum kamasali alladhi istawqada nara. Masaluhum كمثل الذي استوقد نارا، معناه أن الذي يتحصل في النفس الناظر في أمرهم كمثل الذي يتحصل في النفس الناظر في أمر المستوقد. Ti, misali be ga katir ne safe, xo ga ra ko moxo be nanti, yugondi ga nanti gollu kuwa misalinte na me, munafiqunu ɲimbi kume moxo, a do yimbi kummana ɲimbi kume moxo. Bon, ti aya ke wure ganu beyi, ti hayinda nan ga na munafiqunu ku alhalan payi. An ga hube hamunu, a da an ga hube kita noxondi, ken ŋa xo, awa yimbi kummana, awa ŋali hala moxo. Kada yimben kumuta a ga kara. Bon, mufassirun da me soxadi, me soxi ke hube ga ra sababu mbaga da ken ɲa kana. Parce que soro be nu maxan kutunga i nan koni yerni ne ku kumpeti kuma dum ɲana muminu ne. Xari ayun tanandu ŋa bangani nanti munafiqunu yugonu wanu ŋa ni, i kun do mille mina gan kaxunu ken pala ga munafiqaxu. Me soxi ke kanda asa. Bon, me soxi yugo daga nanti, hiya fi man amana summa kafara binnifaq, fa imanuhu bi manzilati nnari idha adaat, wa kufruhu ba'da dhalik. No, wa kufruhu ba'du bi manzilati infitaiha wa dhahabi nnur. Ken no ga da Bun Kasir ga da ubi nanti kukundu, munafiqunu kukundu benu, i misali be Allah ra gatu yere tana, a misali ŋa ko soro benu ga lemina gan kaxu, ken pale ga kayira, wi lemina gan kaxu, ke wa ko yimbe moxo, yimbi kummana nga da kumu, parce que an ga na lemina gan kaxu sondo me ke ga nor noti, awa, silamaxu noro. Biramba ga kahiraxu, ken misali ŋa ko yimbi kummana ke ga da yimbe be kumu a ga kara. A da noro nga diga. Yo, Bun Kasir da ke a jitandi. Xaru ti problème be ga dugu yerni ne. Bun Jarir Tabari ga ma dunge ke, bawni Allah ga i na soro benu maxan kuton kono dangana, an ga na maxan kuto ke terinka. An ga hamu nanti ku kamanu ma dumi, awa, lemina gan kaxunu abada. Bon, keni, awa, yugonu ga do be koni. Yugondi ga nanti, Al-Hasan ibn Abil Hasan wa ghayruhu nanti, innama yazharu al-munafiq fi dunya min al-imani fayahqinu bihi damahu wa yahruzu malahu wa yunakihu wa yukhalitu kan-nari allati adaat ma hawlahu. Fa idha mata sara ila al-adhab al-alim, fa dhalika bi manzilati intifaiha wa baqaiha fi dhulumat. Wala, Bun Jarir Tabari ga da hubi jitandi, o ga ti nanti, kenne a nanti, soro bunu ga daga nanti, komi ku ga ma domi lemina gan kaxunu, bagara ayu ku ga i nanti sere be kamma, an ga na sellampa, an ga mu nanti ku ma domi lemina gan kaxunu. Ti misali kene a xo munafiqa ga da ku silamaxu ke be bangandi nenen kamma. Duna di a ga di horen tanga tay, ni naburen tanga tay, na silami yaxaru ɲaxi ti ken sababun ŋa. A do silaminun ga awa xoti me di nan duruxe me di a ga silaminun baxi kanu da a ga do dan baka di batte. A ga di duna daxamu tay biran ba ga kara ken ga kuti. Bo ta dunan daxamuye ke do awa a ga di duna naxa tay ken ɲa misalen payi yimbe ke kumiyen ŋa. Biran ba ga kara Alla ga da awa a raga na ken du daxamuye be a ga da ɲa ti silamaxu duna di ken ga kutay. A ga da rondi jahannaba, na yangan xate, yangan xatan po mamanten ŋa, a noron ga diga kara sirati, awa kutiran ŋa, a ga di duɲi jahannaba. Bo ti ken misalen ni yimbe ke kallen ŋa, a do noro ke dagayen ŋa. Ken ni awa jama sikkandi ŋa ro be koni. Jama hillandi. وقالت فرقة إن المنافقين كانوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم والمؤمنين في منزلة بما أظهروه، فلما فضحهم الله وأعلم بنفاقهم سقطت المنزلة، فكان ذلك كله بمنزلة النار وانطفائها. Yogonu ti nanti, muminunu, xo munafiqinanu, i ɲi farendu muminunu noxun ŋa, yanqa dingira be, ken ni ga da ke be bangandi i nenon kama. Nanti isilama farendu muminunu dira ga ti ke a ni, awa, i yanqa dingirandu silaminu cu ɲa bane. Yo, ti ke ni yimbe kume ke misalen ŋa, safaxo yimben kume. Ti biran be Alla ga ri wayi ba ni lebu na koyi faren ŋa nanti, munafiqinu muminunu heti. Bo ti ken ŋa xo, awa i yimben kalle, safe i yimben ka. Wonu da hajar ke. Wonu ti nanti, إن إقبال المؤمنين إلى، no, إن إقبال المنافقين، إن إقبال المنافقين إلى المسلمين وكلامهم معهم كالنار، وانصرافهم إلى مردتهم وارتكاسهم عندهم كذهابها. Wonti misale ke ga ro be kinna munafiqunu. I ga na jonkoy muminunun ŋa. I gi digama lemmaxunu. I ga tini ni silaminun ŋa. I ga tini o su an bana ti ken ŋa xo awa yimben kumme. Biran be i ga na jonkoy silaminu ku na ligi dun, i diga na ro, i diga ro no Medina, antunu silaminu ɲa yi, awo da xa su an bana, ken ni yimbe ke kummen ŋa. Biran be ga ni halle koy kata awa i kahiri xallan xoto ku yimman ka xallan xoto ku yi. I ga awa kahiraxunu nanti o kahunten da xa yo na i nan tolintaxu ti muminunun ŋa, ken ni yimbe ke kallen da noron daga yi. Woda hajira yonti nanti, نطقهم بلا إله إلا الله والقرآن كإضاءة النار، واعتقادهم الكفر بقلوبهم كانطفائها. Wonti ga la ilaha illa ke be konno. Ti nenu ŋa di ga Qur'ana awa xarana ti nenu ku ken ɲa ni ndoro, ken ɲa na xo yimbi kumme ke, yimbi kuma na ŋa na yimbi ku misale ni ken ŋa. Bo, kahiraxu ke be tawunten gi sondomen ŋa. Ken ŋa xo awa yimbe ke kalle. Safe, ga la ilaha illa ke be konno, a di ga Qur'ana ke be xarana ke hay noro ɲa. Xari noro ke kara, i maxa minna, biran be ga da tayinen tahi sondomun ŋa. Bo, kumbaxa da ho xoro ɲa konanda ŋa ni kuyi. Bida hacar nun tanan konin xari, i ba, i ho gabe a sageni kata ku ho xoro ay. O tu be ga da ke sababu, bawni Alla ga i na soro benu xibaren koni yere, an ga ni jate laga. An ga tunu kuma do mumina wana bada. Ke anda ke sara. Ken bala ga na ken ga yiti, a ga ɲa nanti Suratul Munafiqina soro kuwani, ken ken di golle ke awa ne o siri. Nanti ta, i lemina gan kaxu wa ken palle kahiraxu. Ken ken di misale ke labanten xulle ɲene. Bawni ken di i ga lemina gan kaxu biran be a xo yimben ga kume. I ga kahiraxu ta yimben ka. Voilà. I gonti nanti, Ibn Abbas nanti, يبصرون الحق ويقولون به حتى خرجوا به من ظلمة الكفر، أطفأوه بكفرهم ونفاقهم فيه، فتركهم الله في ظلمات الكفر فهم لا يبصرون. Voilà. Nanti, munafiqunu ku i da tonŋu ŋari, i ɲi tonŋun cexen konno. Mi ga bakka kahiraxun bitanbine di ken palle ra kari ti kahiraxun di munafiqaxu. Wala ke do soro benu ga ti lemina gan kaxu ken palle kahiraxu presque ku Suwa awa me ŋalli. Boy goni ga nanti misale ke na do soro a batte soro benu. Ay, ken ni misale ne ga. Bon, a ti, masaluhum misalen ŋa. Kamasali ladhi istawqada nara, xo yemme moxo a ga da yimben kumu. Ma ga da yimbi kumme muru sere maxa, ma ga da yimbi kumu xo muru sere maxa. Yimbe ga kumini tu, a ɲa suwa ɲa, a ɲa yimben xoro ɲa, ma ɲa almeti ɲa, ma ɲa awa birigeti ɲa. Ma i kumundinde moxo ŋa xo yemmen kumundinde moxo a ga da yimben kumu, ma ga da yimbi kumme muku mundu sere maxa. Ma yimbe ga kummi tu a ga da ke muru sere maxa. Ay meni yimben kumu. Bon, annaru muannasu ɲa ni. Naro ya nuru. Bon, falamma adaat ma hawlahu. Biranbe a ga xurandindi ma honga hawlahu ken ga karonga. Ken do ga da ma kiɲa mafulun bi ŋa. O ga na ɲa zayida ŋo na ɲa. Biranbe a ga xurandinda ka, a ga da karon xurandindi. Zahaba Allahu bi nurihim, ken batte su da Alla diga ti noro. Wa tarakahum fi zulumatin, Alla di toxo bitanbinun di, la yubsiruna, i nta awa ŋarindini. Summun, Alla ti summun, i lungunto ɲani. Summun, i lungunto ɲani. Lunguye be ga na wure ti nanti awa taruku boton cutunteni. Summu arabin xannen di, al insidadu. Ŋa na ti samamtul qaruratan, ay nda awa buteli laxen cutu. Al qanatu as-samma'u. Bote gantay. Bon, a summu arabin xannen di, sutundinde ɲani. Summun, i lungunto ɲani. A ga ti lungunteni, lunguye be ga na wure ti nanti, i nta hu muku fewu, no. I lungunten da bakka tonŋu ɲa mukke ŋa. Xeerin do tonŋu mukke, i lungunten ŋa bakka. Xaru be ga ni batarando awa, kahira wono fasi ma i taronga ho muku. Bukumun. I mumunto ɲani. I mumunto ɲan bakka tonŋun konne ŋa. Hiti nanti nta digamuni, wa digamuni, nenu kulingili ɲani. Xari, hube ga ni tonŋun ŋa, a do xeeri, i mumunto na bakka ke ɲa. Xari hube ga ni kahiraxun do fasixun do janjixaxun gollen ŋa, kun digamu, i nene linŋe ɲani kende. Umuyun, i hinkinto ɲani. I hinkinton bakka Alla ayon ŋalle, a do na Alla tagi honu, nan taxasi di kabakunu benu gidi na kun ŋari, kun ga Alla koyini a inta kun ɲaŋali. Ken palle yaxu ku lingidi ɲani. Fahum, i kun ŋa la yarji'una, inta sagene. Inta sagene katta silamaxu ŋa. Ma inta sagene katta xeerin ŋa. Ma inta sagene katta kandayin ŋa. Tanda ke aya ŋari. Yungo daga nanti, fahum la yarji'una, nanti inta sagene, nanti Alla haga da bangandi are nanti ku kamanun ta kandene, muminunu ni du laxahiya. Kandayin ga n xawa kiɲe ni sondon ŋa ti killu suyi, Alla da kuncu soto. Bon, ni kandayin nan kiɲe seren condomen ŋa a kiɲene ti ku killu ay. An ga hube ŋalli, ken ga Alla koyina ŋa, an ga taxasini tay. Manga kebe muku, manga awa kebe kono. Alla ti, kandayin killun cuwan cuti ku maxa ku, kunta awa tubini, ku xibare ɲame. Muminunu di laxaya. Xo, a ga da kahirunu benu xibarun kono da aya ke jupira nanti, soro gono anu ŋane Alla da kun condomun bexiya, faren ni du laxahiya kunta kande. Yo ti, yugonu ti tan kembe ɲina yere, munafiqinanu nanti ku munafiqin kalitenu kundu. Awa, kunta lemina gan kaxunu, faren ni du laxahiya, muminu ni du laxahiya. Wajunden ta hona hana kuyi. Allan xibare inta ŋalli a gi na hana, inta muku a gi na hana, inta digame kono. I menun ta xeeri golle dabarni, I nta a konno sere danŋa ni, sere xa nda kinda ŋa nanti na hana. Bundiyaru Tobara da ke a jitandi. Bon, a ti bawoni, Alla ma ke xere xere ti duran, ama a ga ti nta sagene, فهم لا يرجعون, nanti nta sagene. Ta sagene bakki munafiqa wo ke di kayra wo ke nan tubi. A ti Alla ma duran xaro tu duran ŋaxati, ma duran ŋali hale, a ti nta sagene a ta. A ɲame. Boy wonu ga nanti, i nta sagene ni handa toxo ke ali hala kamma. Xari harsa tubu murunte ɲani maxa ho laxe ŋuɲinte ɲani. Bundiyaru Tabara a ti ke ma dunŋe ke. Ma dunŋe ke few. Ti bawoni Alla لم يقيده بزمان ولا بحال. Ama xarun ti duran ŋaxati ma duran ŋali halay. Kuku, kuwa xo soro benu, Alla munafiqinanu benu, Alla ga da garamanjigaxun cahi kamma, i ga ntaxa kille ŋalle. Ko keni awa misali hana be Alla ga da kati xibaren. Nanti ku munafiqinanu kundu, i misalen na xo sere be, a ga da yimben kumu, yimbe ke ga kumi ta, ken batira kara. Bon, gelli o ga na diga do soro benu ga ti nanti, digamen da do munafiqinu benu, i ga lemina ga n kaxu ken pale ga kayiraxu, ke awa, girnan xeni gabe ntaru ke bate. Xaru ga na ti nanti Baxara ga yi nan ce soro benu kamma. Kumma domi lemina ga n kaxu na abada. I yimbi kumme ken ya, a yugoni ga di du daga muti awa la ilaha illa konne ŋa dunadi. Keda awa i du daga mutay ni duna awa daga mutay. Ken gari kuti maxa laxara kota. A do i noro ngari kara sigilaxa bure ŋa komo ŋa na i sirati kutu. Ba do o ga da hajarnu benu tananun koni. Ke ni misale mpo hadan. Ke su a ko nanti tongu tongu munafiqun ni wati bure. A ɲa kama wo, a ma dumi lemina ga n kaxu na abada. Ma lemina ga n kaxu a ken palari sikka Allan xibarne. Na li sikka fare awa n tongun taxun xibare de. Ken ŋa koyini nanti munafiqa wo, vraiment wati bure ɲande, illa lagano kisi. Sere na ɲi kita ŋa sallini, a ŋa sumunu. Wajunde nta soxi nan palen xari, i ga na ti nanti xada kortondu ku toxono ŋa ni, xada modin talon toxono, xada jinna, awa, n xibaru ku toxono ŋa ni, tongun ti di garu ɲani, a sikkante ɲi di. Ken maxa, a ku ɲama hamu peteti. Bon, ke kama, a balaw ɲana ke kaman kama de. Bon, misali landi a ti, أو كصيب, mi misale. Bon, aw ke rine, Ibn Jarir Tabari a ti aw ke wure ni waɲe. Wa aw ke na ɲa وكصيب. ومثلهم وكصيب. Nanti misalen ŋa xo, a di misalen ŋa xo, a di misalen ŋa, a na ɲa waŋa. Wonti, wa aw ke yere nanti للتخيير. Ayi, an ŋa n cugandini, a ga na liŋa na ŋa ni, o ga da misali hana ke be ko nan ni misale ke ŋa, ma ke ŋa ho, ke misale be kundo hayra no ko nan ni misale ke. Bo xara musunu ga do be jitani ke nanti aw ke للتنويع. Nonu ɲani, Alla da nonu hilla katu ba ken tere nanti, misalu ku hilli, i na i na ŋuru munafiqinu awa, nonu hilla kama i ga nta bana. Ho hana ke ni nonu benu ga ma domi lemina ga n kaxu. Hillandi ke ni munafiqu nonu benu, i ga lemina ga n kaxu ken pale ga kayira. Xari, an ga na ayo kuri moxon payi, ayo kuna i nan cehe munafiqinanu ku benu, Alla ga di xibaaren joppa sora ke joppira ŋa na lawar mayre. Alla nena misale ke katu kuɲe, soro ama misale ke nen tayina ŋuru soro tananu kama. Bun Jawre Tabara ama dunge ke. A ti, komi nanti misali hillandi ke nanti, a na i na ke misale katu soro tananu a kama, a ti ayi. A ti bawoni, na wutu gelli Alla ga da munafiqinanu benu xibaaren koni yere de. Har sa digame ne na ŋuru kuɲa kama. Olli kendi nanti an taru kunga na do munafiqin awa nonu tananu ya ti ke ma dunge kenga. Ba Qur'ana xa a yo kuri moxo ke yere ne kundu sora ke na Bun Jarir digame ke sella a na ke ɲa jitanden. Bawoni Alla ne na, Alla ga da munafiqinu benu xibaaren ko da ŋa ni. A hinna ga i na misalen katu kuɲa kama. Voilà. Bon, xaranŋo semunu ke daga nanti, awa, munafiqinu jamo hillani. Misali bane ŋa do ho xana ŋa misali na xari, Ibn Jarir Tabari digame ke o ku diga do ke ɲa bate. Awa, nanti أو كصيب. Aw ke an ga na ɲa wa ŋa, ken na na ɲa nanti وكصيب. A do i misale ŋa xo xadi. Ma an ga na ɲa taxir ŋa, na ɲa nanti, an ni misale ke yi, ma ni misale ke yi, awa, hillandi bo xayrina kun. أو كصيب, ti ma i misale ŋa xo. Awa, sayyibi kamme. Kantexe. Kalimatu sayyibi min saba yasubu. Sayyibu ŋa kondo hube ga gilli kamudi na ɲaxa. أو كصيب, ma xo kamme moxo. من السماء, a ga gilli kamundi. Na gilli kamundi. من السماء, a ga gilli kamundi. Bon, as-sama arabin xannen di watini, كلما علاك، كلما علاك وأظلك. كلما علاك وأظلك. كلما علاك و، non, كل ما، كل ما. C'est pas كلما. كل ما علاك وأظلك. كل ما علاك وأظلك. Ti ho, awa ga wurugan kamundi, a ga dan ciraxo. Arabu ŋa ken xilli awa kamu ŋa. Ken ɲa ndugi ga awa xube, bili awa mbipen xilli samawu ŋa. I na kamun xiri samawu ŋa. I na awa xaba ɲime xiri awa samawu ŋa. Ça fait ho arabu ma ho arabun xannen di ho ga na a ga wurugan kamunda a ga dan, a ga ɲa a sirahun ga ɲanan kamma, i wa ken xilli samawu. Bon, ho ga an ŋure i wa ken xilli ardu. Bon, أو كصيب, ti ma wa xo kamme, o ti, sayyibu ke min saba yasub. من السماء, a ga gilli kamundi. Bon, i ti yere ne, من السماء ke Alla ga ta gilli kamundi. I ti dalilu ŋa ke du hube ga koyini nanti philosophie nu a do mutakallimina nu ŋa hube kono nanti kamme, nanti kamme ke be ga texe mene ti hanŋu, hanŋen ɲa awa, hanŋen ŋa na awa tawo, jintide ke be ga sete, ti ke ɲa sete nan diga kamundi a ga ɲaana kamme ŋa. Vraiment, ti Alla ga ti yere ne من السماء, ti ke ŋa awa a ra duɲa i kun kama nanti no kamme texe jinta gilli ŋuɲen di, a gilli kamuɲen di. Voilà. أو كصيب من السماء, ti ma xo kamme, kamme texe. من السماء, nan giri kamundi. فيه, a ga kamme texe ke noxondi, ma a ga do kamme texe ke bate. Parce que فيه, wona فيه ke ɲa ŋa, nanti a ga kamme texe ke noxondi. Ma nanti a ga da bate. An ga mandugu a ga o ga tina da bate, an ga ri ni ken pamu katakana. فيه ظلمات أو كصيب, ma xo kan texe من السماء, nan giri kamundi. فيه, a ga awa kan texe ke di. ظلمات, bitanbinnu gabe. ورعد, a do kan perempentiyen xanne. A do kan perempentiye, ma kan perempentiyen xanne. وبرق, a do awa kamme meɲexetiya. يجعلون أصابعهم, i gi doromu awa londini, في آذانهم, i taxun noxondi. من الصواعق, nan bogu awa kamme ke awa herempentiyen ŋa. حذر الموت, awa kallen kannen sababun da ŋa. والله, Alla, محيط, awa gorin katta na ɲani, بالكافرين, ti kafirun ŋa. On ca ga ta xotu kun fasunu ŋa ra hube koni. Yere, أو كصيب من السماء فيه ظلمات, o ti, soyibu ke kamme ɲeni صاب يصوب. Ho gani a ga gilli kammun jadi na ɲanka, i ga ke gilli ti صاب. Ka awa gujini gilli kammun. من السماء, o ti سماء كل ما علاك وأظلك فهو سماء. منه السقف. يسمى سقف السماء لأنه علاك وأظلك. الظلمات مفرد ظلمة. ورعد. Kammen preɲakke. No, kammen, no. ورعد ado kammen diraye. Ado kammen diraye, ma kammen diraye xanne. Yarine, i ti ra'du ke, Arabin xanduro nde ra'd ni sarlaye. Ra'da, sarle. Ma birimbontiye. Bon, fasuna nda men so ra'du ke, digamen po gabe go be kamma kenna nanti ra'du nanti malikiya ɲa. Nanti malikiya ɲa. Ti ra'du malikiya ɲa ni. Malikiya awa bega awa xabanu ku a gi i ra gono. Ki i kapame. Ma gi hutunu katta noxu be Alla ga da ɲamar nanta a na i hutu katta yere ŋa kamin na lire. Ti awa malikiya ɲa ni. Ma a xanne ɲa ni. Mananti malikiya ke xanne ɲa ni. Mananti malikiya ke, malikiya ɲa ni, digan pana ke ni nanti malikiya ɲa ni. Bon, ke ɲa, mufassirun po gabe na ke ɲa kama sallallahu alaihi wasallam, nanti malikiya ɲa ni. A malikiya ɲa ni, ma xanne ɲa ni, ma a tasbihu, a subhana koni xanne ɲa ni, ma a ga xabanu kura gunu, a ga awa herempentiniya, xabanu benu gana i ga me, gana, xababu be gana kille ŋara, ko tamisa na gana ŋana, tamisu na gana, tamise be gana boxe, taga awa xaru nayi, a gana butuburu, a gana xaru, yimbe nga here ɲaxe be ga baka, a raxendi kenni awa kamme ke yidenŋa. Digan pana ni ke nanti malikiya, ra'du ke ni malikiya ɲi. A ɲa xanne ŋa kitaw. Ma ɲa subhana konni xanne ŋa ba. Ma ɲa xabanu ku gesi xanne ŋa ba. Ma ɲa ga awa xarunu xabanu ku xaba be gana kille ŋara gana boxe ba. Yo digan pana ni ke nanti malikiya ɲa ni. Bo ke yani digame pugana da ra'du ke malikiya ɲa ni. A hillandi nanti hanke ɲa ni, hanke be a gana ri nan cuti xabanu kure. Ken palaga awa seteti hankaŋa na ga ɲa no xa xabanu ku potana ti ken xanne ke, ken hanke xanne ɲa ni kamme ke gudugude ke. Dugunu da ke xa ko. Bonu ti nanti ken ni filozofi nu ku do mutakallimina nu ga daga do batten xari ti ke ken cante. Soro benu ga daga nanti ti awa filozofi nu ku, soro benu, i ho gabe saxunte ga nta Allan xibara nanti, kamma texe nanti, haŋe awa ŋana taw, ji ke tide be ga sete. Nanti ke ɲa ni kamme, kundi ga nanti ti kamme ke gudugudu xanne, ti xabanu ku gana awa duk duk me yani. Gana duk duk me, gana kat kat me yani, ti ke ɲa ni awa a xanne. Xari ke sante ti, ti ke sante ti. Bo soro benu ga ro avion da ŋa ŋalle xaba ke, avion ŋa ro na noxondi na bogu nan dangay. Ho ani ke nda ŋa mu nanti, hata du wo ita a kasa pe gani nanti, i gana katime awa xanni bugandi, parce que avion ŋa ro na dina bogo, a ga nta manxay muxu, a ga nta ŋa lagada, awa, hoho dabari. Bo ke yani, hube gani digamen po gabe, façon ga ma ken nanti, malikiya ne, jakko ta ke hadise gori, Tirmidhi noxondi, hube ga ke digame awa jitandini, gella gane hadise gana sa. Ko monta tuma hadise ke sahanteni. Wana ken hadise gana sa su, yo digamen taxa sere maxa. Bon, wa barqun, barqu ke, barqu arabin xanduron di kumuye ɲeni. Al idaatu. Kumuye, kumuye. A do ndoro. Bon, a xa yi da me su xa di, barqu ke nanti, mayini yogonu diga nanti barqu ke, makhariqul malaikati. Makhariqul malaikati, nanti makhariqun bi aydil malaikati. Yajjuruna biha sahaba. Nanti kame ke miɲen xete ke. Nanti ka haɲani, ma yo ke a na ga malikiyanun kitten di ga xabanu ku xatana tay yira gonu tay. Maliku nanti ke, ka ha ke be ga malikiya ke kitten di de. Aw ti aradu ken malikiya ŋa, ka ha ke be ga kitten ma, awa, surumado ke be ga maxa ga xabanu ra gondo tay nanti ke ɲani kamme ke miɲe xete. Yugo na nanti jane ɲani, awa, jane be ga bugu norondi. Safe noro, jane ɲani min nuri nanti jane ani malikiya ke be ga xabanu awa ra gono. A gi kapame ni i gesu. Nanti jane yugo a na kitten di jane ken awa ni noro ɲa. Safe jane ke bugunte na noro ɲa, noro jane. Yo, ti ke ɲani kamme ke miɲen xete. Bo yugo ne nanti ji ɲani. Voilà. Bon, jin xalle ke, i ti ke masa, ke ni diga lampute. Safe diga ambe go maxa ke din, a na ɲa ka ha, ma yo ke be ga, awa, mado be ga maxa ga xaban gesunu tay. O ken da ŋa li, barxu ke, a ɲa ka ha ŋa wo, a ɲa jane ŋa wo. An ga na la kono di, a wa na ti nanti, awa surumado be ga malikiyan kitten di, a ga xabanu, awa n gesunu tay. Bo i ti, a ri nanti, Ubay bun Kabi a ti, kandire ma kamme ɲeŋe tanga na mo, an ga na ti, "سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته," nanti ken kamme miɲen xiti, awa, ma ken kamme gudugude, ma sampere be ga di ken taxa ho toxon ke. أو كصيب, ma xo kamma texe moxo. Kamme moxo من السماء nan bugu kammun di. فيه ظلمات, a ga awa kamma texe ke noxon di bitambinu. Bitambinu, bawni, wuron bitambinne. A do kampinan bitambinne. A do kamme ke ga ɲi na ɲanka ken xa bitambinne biton gabo. ورعد وبرق يجعلون أصابعهم, i gi doro mullono awa في آذانهم tarondi. I taru noxondi, i taru noxondi. من الصواعق, nan bugu awa kamme ke herempentiŋa. Kamme ke awa herempentiŋa. حذر الموت ga kanna kanne. Bo yerine, bala gumur ga nanti awa majaju ɲena yerine. Bawni nanti doromu, Alla ga ti wi doromu loni tarondi, ti doromu ku karagi sun taro in tarondi. Awa, doromu bane a lono, doromu ke ga mumancun tarono, doromu ke some ɲa lono. Xaramu Usaymin a ti majajun tanu ŋa ni. Bawni diga an ca an tingalo nanti majajun ta Qur'ana di. A ti digamen ga i nan koni soro benu dangani. Ke ni diga moxo ɲa yi, digamen ga na koni, digama nan ga hamunu. Bo, a ga na koni, digama nan ga hamunu, a ga muru hon pamunu, ken digamen ni haqiqa ɲa kamma. Majajun tanu. Bun Jarir Tabari a ti, aya, Arabun diga moxo ɲa ni ga digamunu moxon be. Bo ken di, i diga moxon ga ni keta, an ga na digamen koni, digama nan ga n digamen pamunu. An muru hon ga ni kebe, bo ken da an digamen ni moxo ɲa di, digamen timme digan xulle ɲa na labante. Bo ti majajun ta di. A ti ken na, xaramu Usaymin ta, a ti ken na wana. A ta hilandi, Alla ga ti nanti, i wi doro mullo ni yawa i tarundi. Bawni jama ɲa ni sere bane, i tana do wa, jama ke sere banu sigi doro mello ni tarundi. Ken ɲa ndugu doro muku ga gabo, tarun ga gabo. Wala ken pala wure ti nanti tarun gabe ɲa na sere banu si, tarun naxati karago. Mananta nan doro mun karagi ro nan taru nanti no digamen peti ken. Ti digan ca an tingalo majajun ta di. Arabun diga moxo ɲa ni key. An ga nan digamen koni, tagumancu benu ga na ri, a do digamen li moxo an ga da soni soni xati be di. Digama nan ga awa, an do sere be ga digama na ga muru hon tunu, ken da n digame ke ni i sella ɲa kamma haqiqa ɲa nan ta ɲa na majaju. Wala, a ti, حذر الموت والله محيط بالكافرين. محيط بالكافرين, yigon ti nanti محيط بالكافرين, kayinun kahumanda nangani. Buxari da ke a ri ti tafsirul Qur'ani di sahu ken. Ma محيط بالكافرين, kayinun halakinda nangani. Ma محيط بالكافرين, a ga yangan kata ɲankandini kayinun kamma. Soro benu ga nanti محيط بالكافرين, Kahirunun kawmandanan ga ni. Muhitun bihim, a ga gorin katiya. Wonde ga nanti muhitun bihim, nanti kahirunu halakindanan ga ni, bawni Allah ga ti Qur'an di, Yusufu a ga nun xibane de. Lata'tunnani bihi illa an yuhata bikum. Mi ga na xasu halakinda ga ɲaba. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum. Allah ti kamme ke, yakadu albarqu, kamme ke, awa, mere ɲeqe. Kamme ke hete ɲeqe. Yakadu a tinto. Kamme ke mere ɲeqe ŋa tinto. Kampere ɲeqe ke, ti kampere ɲeqe ke a tintono. Yakadu a tintono. Yakadu albarqu, kampere ɲeqe ke a tintono. Yakhtafu absarahum, a gi taruku awa jabatini, a gi taruku buxtini bake. A gi ŋaru mpurtini bake, a gi ŋaru mpurtini bake. Kamme ke here ɲeqe. Kampere ɲeqe ke ta tintono. Yakhtafu absarahum, a gi i ŋaru nuku awa purtini bake. Khatafa, i wa tini khatafa ke na hon purti na a jabatin. Tawo ya namba. Kullama adaa lahum. Bire su. Adaa ga na xurandindi lahum i danŋa ni. Kamme ke here ɲeqe ŋa na xurandi i danŋa ni. Mashaw fihi, i na tire a di. Na tire kamme ke here ɲeqe xurandi. Wa idha adlama alayhim, biran be a ga na awa bita i kamma. Qamu, i na sigi batten. Walaw sha Allahu, Alla ga nda xanu. Ma Alla ga nda ra mudu, la dhahaba bi sam'ihim, a ɲi diga na ti awa i mugunun ŋa. Wa absarihim, a di ŋarunu. Inna Allaha, Alla, ala kulli shay'in, awa hoho kamma, danxanaxu yaxi ma Alla, ala kulli shay, hoho kamma, qadiru, ra ɲa ni. Bon, yakadu nca ga toxo tuku, yakadu albarqu, kampere ɲeqe ŋa tintoni, yakhtafu, khatafa, yakhtafu. Bon, absarahum, a gi yaxon purtini bake, na capati. I ŋaru. Kullama adaa lahum mashaw fihi. Bire su a ga na awa xurandi di danŋa ni. Bon, daa, adaa. Kuso i ti sura mba ni wunti nanti daa lazim ɲa na ŋa ɲa adaa na ɲa muta'addi. Wa idha adlama alayhim qamu, i na sigi. Walaw sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim, Alla ga nda ra muru, a ɲi diga na ti awa i mugunun ŋa. Mayindu ga da mugu ɲa samu ɲa banen ŋa. O da ke ŋari halle nanti samu ke a ɲa banen ŋa. Bawni jabidunu sikki wa yi, masdaru ŋa ni. Masdaru, sami'a yasma'u sam'an, masdaru, yasluhu lil qalil wal kathir, lil mufrad wal jama'. Masdaru la konno jama ŋa, ra konno sere bane. Kene a sabu wana. Ay la ni nanti, biran be a ga da dambi katta jama ŋa. Bo kendi hari a ga na ɲa bane ɲa, ke ŋa ko nanti be su ga muguni ti tarun ŋa. Bo an taxa torone kendi. Bawoni be su wa tu nanti jama, i su nta muguni ti taru bane, be su muguni ti tarun ŋa. Mana a na ɲa awa, bi mawadi sam'ihim, i mugu dingirandu, i ga muguni ti dingirandu kubenu. Voilà. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alla danxanaxu yaxi ma hoho kamma ra ni ya ɲaana. Yo yerene i ti digame ko na a toxo, awa diga laxamuyinte ɲa, Alla ra hoho kamma ra ni ya ɲaana. Xari bidangumu ga da kebe ko nanti Alla ni ra ni ya ɲa kebe ra ga ɲaŋini. Ken caxante. Voilà. Bo yerene o da ŋari Allahu ke wure ganu hube. Nanti Allahu ke yi wonu ti, awa, toxo ɲa ni Alla ga di du xira i kundu, a ma boxe baka awa Arabun digamen xanni, digame i xanne da a ma boxe baka digame su di. Wono nanti no a bugunten na, minal ilahati. Ta'allaha yata'allahu ta'alluh, aliha ya'lahu. Ilahatan wa uluhiyatan wa ta'alluhan. Won nanti a bugunten na millaha, yaluhu. Wonta walaha, yalihu. Voilà. Ken ni misali hillandi ŋa. Nanti munafiqunu misali nani. أو كصيب من السماء, a go kamma texe nan bugu kamundi. فيه ظلمات, kamma texe ke bitan binnu ŋa bungadi. ورعد, a do kammen awa. Nconkonda diraye. وبرق, a do kanpire ɲexe. يجعلون أصابعهم, i gi doromu lono, في آذانهم, i tarun noxondi. من الصواعق, nan bugu kamme ke herempenten. حذر الموت, awa, i ga kanna kallen ŋa. Du korosi nan bugu kallen ŋa. Ma kannen kallen cababundaŋa ni. Kallen kannen cababundaŋa ni. والله, Alla, محيط, gorin kattane ɲa, بالكافرين, ti kayirun ŋa. يكاد البرق, kammen pere ɲexe ŋa tintono, يخطف أبصارهم, a gi yaxu ku purtine, yaxu ku jabatine. كلما أضاء لهم, bire su kanpire ɲexe ga na xurandi daŋani, مشوا فيه, na tiradi. A xuraye ke di. وإذا أظلم عليهم, a ga na bitandindi kamma, قاموا, i na sigi batendi. ولو شاء الله, Alla ga nda ra muru, لذهب بسمعهم, a ɲi ga ti mugunu koy, وأبصارهم, a di ŋarnu. إن الله على كل شيء قدير. Alla ni rayana ɲa hoho kamma dan xana o yaxma. Mani duga Alla ga tini rayana ɲa hoho kamma yere. Bawoni na bangani munafiqun daŋa nanti a ga da ɲinanu ku benu do awa baxabaxandu benu koni yere nanti i ra yi dun karandi. I ga kebe dabarini ken nta hoho sirondi. I yangan xatandi ragandinde. Nan diga ti yaxu ku di mugunundi ŋarunŋa i ra wa yi. Bo ke misale, i ti ke misale kati manan ni awa a di gali halan na me wutu kan moxo di. Ti ga me wutu moxon be. I ta laxara Qur'ana misale ko kamma texe. Komi kamma texe nga ŋuɲe nga ŋalinta yi moxon be. Qur'ana xa na sondomun do yonkinu ŋalindini kunduɲa. Bo ta laxara Qur'ana, a ga da Qur'ana misale awa ko kamma texe ɲa. Kamma texe. Alla ga da Qur'ana misale ko awa kamma texe. فقال جمهور المفسرين: مثل الله القرآن بالصيب لما فيه من الإشكال عليهم والعمى والظلمات، وما فيه من الوعيد والزجر هو الرعد، وما فيه النور والحجج الباهرة التي تكاد أن تبهر هو البرق. وتخوفهم وروعهم وحذرهم هو جعل أصابعهم في آذانهم. Ti misali be ga kone ra do munafinu nga me wutumo kenne Alla da Qur'ana misali ɲa ko kamma texe. Ko kamma texe moxo. Bon. Qur'ana bito benu ga di munafiqunanu kamma, a do ɲaxamenu benu ga munafiqunu maxa noxondi, ken ni bitambinna. Safe Qur'ana hay ko kamme a ga texe. Bon, Qur'ana ɲaxamenu benu ga munafiqunu maxa xibarendi, a do sikka do gere gerunu benu ga munafiqunu condomendi, ken ni bitambinna. Ken ni bitambinu ŋa. Qur'ana ko kamma texe. Parce que kamme nga na texe a ga ŋuɲe ŋallini moxo be, Qur'ana xa na sondomun do yonkinu ŋallini kundo. Bon, Qur'ana ya ko kamma texe, munafiqunu sikka be gi kun condomundi. A do munafiqu, a do gere gere, a do ɲaxama benu gi maxa katta Qur'ana yi, ken ni bitambinu koy. Qur'ana Alla ga da ɲinanu benu yangan xata ɲinanu benu wutu, a do baxan baxan do gongondo xoto benu koni, a noxondi ken ni, ke misalen ŋa ko kamme ke, awa, gidi gidi, a diray xote, a herempente. Bon, Qur'ana dalilunu benu ga di, a do hujjanu benu ga di, ken ŋa ko kamme ke me ɲan xitiyen moxo. Voilà. Ti, i kanne ke, a di jotiye ke, i gi i doromu loni tarondi ke misalen ŋa xo i ga kanna, Qur'ana maxa ri i wa yi ba. I ga munafiqaxu ke be kamma, a do alxarasaxu ke be, Qur'ana maxa ri a wa i wa yi ba. I wa kanna xa di Qur'ana maxa ri, a ga ri ni a wa i ɲamari ti a wa Alla n gollun ŋa, jakkanu, selaxa bugandi, sumunu, sariya n gollu. Ti munafiqunu ku misali hillandi n pay ke, misali hillandi ke di ga me wutu moxon be. Ken ni ya Qur'ana wa xo kamme moxo, xo Alla ga ti kamme ŋa na texe. Qur'ana ni yonkinun kamme ɲa. Bite be ga di ga do kamme ke batte, ken ni munafiqunu sikka be do gere gere be do ɲaxamma be gi sondomun di. Alla n xibarun do faren tonŋundinden do a wa Qur'ana xibarinde. A ga da heren pente ke be koni kammen xibaren di, ken ni a wa Alla ga baxabaxandi digamu benu do, yangan xatan digamu benu do, gongondu xoto benu konno, ken ni a wa xo kamme ke heren pente. Kamme ke me ɲaŋeten ni xo, Qur'ana dalilunu ku hujjanu benu ga di, i labanten xullen ŋa ni ken ŋa xo kamme ke heren pente. I yi kittu loni tarondi wa kanna, Alla maxa ri raga. A maxa ri wa yi ba faren do muminun danŋani. Ni boton boxo i ga ke be kamma bitendi karaxu be kamma, a do silamaxun xondaxun do silaminun xondaxu be gi sondomen ŋa. Alla maxa ri ken ŋa yi ba, i wa yi ba ti ken ŋa, Alla maxa ri wara, a wa silamaxun gollun xay xadi. Ti ke ya ni, a wa, misale ke di na me wutu kunda. Ibn Jarir Tabari a ken ti, misale, i do misale ke ga me wutu moxon be. Ti ken ya munafiqunu. I ga da munafiqin digamu ku benu koni nanti lemina gan kawo. Na ɲi ma lemina gan kawo. Ne na Alla xaro ga na faren xaro. Bo ti munafiqunu i kiɲe degere i sa i ku ɲimenun taxatu keta. I kun na ti kan kara i sasa. I sigi yo. Faren liyen kane i ga ɲi kayiraxu ke be kamma wo. I hinna ke ɲa kamma ba. Ma faren li halle i kawunten na a wa muminunu ɲa. Ti i n taxa ketu. Ke gere gere ɲi ma. Ku ɲimenun taxatu ke de i ga ti kara be. I menun taxatu i ga ti kara be. Bo, kanne do jote be gi ya, ken ya, i ga n taxatu a ti kara be, i wa jotini, gella ga ne fare, a xibare ke ga ne tonŋu ɲa ga ni su. A ga ɲi na, a wa, ɲinanu benu koni, Alla ga da gongodu xoto benu do, yangan xata xoto benu ɲina ŋutu. A ken xa joten ɲa. I wa kanna ken ŋa xari, i sikkanten ŋa, est-ce que tonŋuni ba ma tonŋuni? Ça fait, i ku ɲimenun taxatu keta i ga ti kara be. Est-ce que i hinna fare liyen kane ga ɲi moxon be ba, ma liyen palle i kawunten na kanda i dunkonu ɲa. Bon, est-ce que Alla ga ɲi na ɲina xoto ku benu koni, a do yangan xata xoto do gongondu xoto benu koni, kahirunun do munafiqunun xibaren di. I wa ɲi nan joti ken xa yi, mais i sikkanten ŋa di, est-ce que tonŋu yi mene? Est-ce que faren ga be koni tonŋu ɲa? Gilli ke ga na ɲa tonŋu wa? A bari balo xini kun ŋa. Est-ce que a wa ga na ɲa tonŋu yi ni du tanga ti munafiqaxu ke yi? Duna da i na hana, mais est-ce que laxara a i na hana ba, an ti na hana, i ga na ŋari biran be Alla ga diga haram bugu a wa xibarun ŋa. I ga di place nu ŋari na dankaraxu nanti janka ku ɲa ɲani meno. To xo Alla ga ti a wa laxara kote wa kunana Alla danŋaniya. Xo i ga kunana kun danŋani moxo be wa miri nanti i ga ɲi munafiqaxu ke do alxarasaxu be kamma duna di nanta i na hana. I wa ken xanme ɲaana laxara nanti ra Alla xa xarno i na hana. Ti na hana. Wala ala kulli hal, misalu ku hilli su, suna munafiqunu ɲa kamma. Ke su wa koni nanti munafiqunu, surani yun kalla liken xore ɲi na Alla nuxun ŋa nan xoto, Alla komo burun cu kawmanten ŋa. Be wa koni nanti munafiqu ma ɲa de. Siren ni killun toxi dudi. Illa laganto ɲa munafiqunu. Wala bo an ga na hayi, Alla ga da wucce be ɲa digamunu kun xibaren di, a ma me ɲa awa, kahiri xanbanun xibaren di, a ma me ɲa muminun xibaren di. A na ke su ɲaana kudo o no du korosiya. Awa, no du korosiya. A hillandi be su ni du hayi. Xori ku jikkunu benu ga i nan koni. I yugon ti ŋa, i yugo ga na ŋa, an nan du doxoto na a bugan jikkunun di, nan tuubi nan xalasi Alla danŋa ni. Pale, a bala waxinna. Alo na siyoro na mura Alla maxa. Kundana do tirinkandano. Illa lagano xalasi, ndo gara hubinu illa lagana barkere. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.